Ɛ nir malä kɛ nhiam kä na diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn bia kä mal. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyak mɛ la ya no̱o̱ŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ ruacni ti go̱r ro̱o̱dɛ kɔn kɛ liŋ kɛn kɔn wä nhiam ɛn walɛ cäŋ kä 21 kä pay 7, ruɔ̱n 2025, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ nyuak kɛɛl. Ɛn jɔw banɛ nyuak kɛɛl mi go̱r liɛŋ ci ri mi naan cä lɛr yɛn ɛ wen. Ɛn ɣöö ruaacni go̱rkɛ ni ɣöö banɛ nyin culture tin kɔn yɛr kɛ culture an, banɛ kɛ guic ɛn ɣöö culture wee di. Duundɛ ɣöö thieny ti ti kɛ thieny ni bäth ni kɛn ti dɔ̱ŋ deri luɔc kiɛ dɔ̱ŋ mi kɛ ti ti kä culture an wen. Ɛn ɣöö lo̱ gɔw kɛn dee na ŋot kɛ muɔ̱ɔ̱k kɛ nhiam, okay, dee theriɛk bäni. Kä mi guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ kɛ ti ci riɛn lot bä deri gɔaa bä ni ɣöö deri car deri mat thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ. Banɛ mɛ nhiam banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛni, you know. Mɛ nhiam jɛnɛ. Ɛn tämɛ kä culture an kɔn ɛ kɔn cual kɛ Nuɔri. Cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö mi tëëkɛ nyam mi go̱o̱rkɛ ɛn ɣöö ba kuɛn kɛ cäŋ däär. Dɔ̱ŋ ca jɛ go̱o̱r ram mi di̱i̱t kiɛ ŋuɛt. Ɛnɔ, lo̱ cikɛ rut yɛn nhɔk kɛn ɛ da̱ŋ rot ti tɔ̱ni. Yɔm mi cikɛ ben cäŋ yɔ la ce̱t la kɔn a lar ɛn ɣöö kuɛn luthkä, cikɛ ben kɛ kuɛn luthkä. Ram mɔ ca kuali jɛ, ram mɔ ca rueni jɛ, kä ca kam ni jɛ, lo̱ ca käm ni jɛ buɔ̱m. Duundɛ ɣöö ci ramdan la cɔc nyal cɛ ben cieŋ kɛ cäŋ dɛr, cɛ ciɛ mani nyal jiök ɛn ɣöö bä nyaadun bä jɛ kuɛn ɛn wɛn ɛmɔ ba jiök ɛn ɣöö ca ji̱ nhɔk, ɛnɔnɔ ɛn i̱ rial i̱ nyiŋkukä. Yɔm mi ca ti diaal ca ku rialikä go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö ba ɣɔ̱k ba kä thöp. And then ca ɣɔ̱k ca kä thöp kiɛ ca ti ŋuan ca kä cam, you know. After that, mi ca ku ba kuɛn puɔ̱t kɛ cäŋ dɛr, alo ca kuɛn ca jɛ toc, you know, bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi tuɔɔk. Bi man nyal bɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛn cɛn ɛ go̱r ni ɣöö ba nyaadä ba jɛ kuɛn kɛ cäŋ däär ɛ ka̱n ɛ kɔn kuɛn. Dɔ̱ŋ man nyal dɔ̱ŋ ruet kɛn jɛ kiɛ kual kɛn jɛ, you know, kiɛ dɔ̱ŋ ka̱n ɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dɔ̱ŋ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ moc kɛ luth kɛ jɛ, so bɛ lat ɛn ɣöö ba kɔn kuɛn. You know, mi ka̱n ɛ kɔn kuɛn ca nyaadä ca jɛ bi kuɛn kɛ cäŋ däär. Dee kɔ lar di nɛ mɔ. Ɛnɔ kä kɔn kɔn wela kɔn a lar di mi ɛ ram mi mɔ, kä thok kɔaini cuali jealousy. Mi lo̱k jɛn ɣöö ba nyaadu kiɛ mi lo̱k jɛn ɣöö dee rar jɛn derɛ mi gɔaa derɛ jɛ jek kɛ kɛn mi gɔaa kɛn i̱ jek. Nɔ bi ram mɔ bi jɛ pen mi gɔaa. So nɔ mɔni cuali jealousy dee kɔn lar nɔ cärɛ kɛ tiɛɛl. Mi pen radädiɛn ɣöö ɛnɔ bɛ mi gɔaa bɛɛl ɛ jek kä ko̱ ji̱n kɛn mi gɔaa kɛn ɛ jek cuali tiɛɛl ɛn ɛmɔ. So tämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö mi go̱o̱r nyal ɣöö ba jɛ kuɛn kɛ cäŋ däär kä ka̱n man ka̱n ɛ kuɛn kɛ cäŋ däär. Ɛnɔ ba ram ɛmɔ ba jɛ kɔn kuɛn kɛ cäŋ däär. Ɛnɔ ba nyal ba jɛ kulɛ kuɛn kɛ cäŋ däär. Diɛw jɛ bä wëë kä wëë ni kä wuni ben ɣöö bä mi ɛ wut mi kuän bä kɛ cäŋ däär. Ɛnɔ dɔ̱ŋ dee mi cirik nɔmɔ dee jɛ lɛl, but cikɛ nɛy diaal diɛw jɛ ɛn mi cirik nɔmɔ ni. So nɛmɛ question ni ɣöö nɛnɛ ɛ ŋa mi tuukɛ kiɛ ŋa mi lar ɛn ɣöö i̱ ba nyal i̱ ba man i̱ ba bulɛ kɔn puɔ̱t kɛ cäŋ däär i̱ ba nyaadɛ kulɛ kuɛn kɛ cäŋ däär. Ɛnɔ mi ca ciek ɛmɔ dɔ̱ŋ ca jɛ ruetdɛ ni kiɛ ca kuali jɛ. Ɛnɔ kɛnɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p in gɔaadan in tekɛ luth ni wen kä jɛn ɔ cɛ ca jɛ kuɛn cɛ lɛ te dhɔrɛ cɛ lɛ dap ni kɛ gaatkɛ cɛ lɛ tekɛ nyam mi di̱i̱t mi kuɛn kɛn jɛ. Ɛnɔ kä bɛ lar ni ɣöö i̱ bɛ bi̱i̱ bo̱r bɛ jɛ kɔn la̱th. Ɛŋa lar ɛmɔ nɔmɔ kɛ ŋuɔ̱t tɔ̱ bikɛ wɛnɛdiɛn. Ɛnɔ mɔ kɛl a yɛ mɛn moc kɛ cäätdɔ̱diɛn. Cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö tëëkɛ nyami kuɛn kɛ gurɛ. Okay, jɛn ca jɛ kuɛn ca ruet cɛ wä dhɔrɛ cäŋ ni dhɔr cien to̱o̱dɛ. Cɛ rɛm ŋäc kɔn ɛnɔ nyal mi a kuɛn cɛ lɛ la tëë dhɔriɛn. Ban mi tëë mi lɛ rɔɔd ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi kuɛn kɛ nyiman kiɛ gurɛ la jɛ a lar kɛ duɔ̱ɔ̱r ni ɣöö ya nyimuɔr kuɛn kɛ jɛ ba lar ni kuɛn wut ti cual ni nɛ yɛ ba ciötdɛ ba jɛ lar mɛn kuak bä dɔ̱ŋ bɛ ŋa̱c ni ɣöö ca kuak ti ca kɛ ŋun ba thil mi naŋ thi̱n kɛn kuak kɔn ca ŋun kɛ ɣöö jɛn tëë ni dhɔr thɔ̱ŋ mi nɛy ti kɔn ti la̱t kɛ tɔ̱tɔ̱ bikɛ yi̱k a nɛy ti kɔn tin ti cäŋ. Ala wutni ɛnɔ kɛ mani ɛnɔ kɛ gua̱ni. But cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ nyal kɛ ɣöö jɛn ca jɛ ruet ɛnɔ mi ca wee ba nyiman ba jɛ kuɛn kɛ cäŋ däär ɔ cɛ nyal cɛ duɔ̱ɔ̱c cɛ jɛ tuɔɔk. Ɛnɔ cɛ wee nyiman ca bi kuɛn kɛ cäŋ däär mi wa kuɛn kɛ cäŋ däär ɛ wee bi̱i̱ bo̱r wee jɛ la̱th bä rɔɔdɛ näk. So ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ deri gui̱cdɛ. Cu nyal cu jɛ kuɔk thi̱n kɛ kuɔk thi̱n ɛ di̱i̱t ɛn ɣöö bä rɔɔdɛ näk gaŋ kɛn jɛ. Ɛ jɛn mi pekɛ cäŋ ɛ daan wi̱i̱ gurɛ wëë bi̱i̱ bo̱r wëë jɛ la̱th ɛ ba jɛ kuɛn kɛ cäŋ dɛr nhiam nɛn diaal jɛn cäŋ ɛ daan bä rɔɔdɛ näk kɛ jɛ. Mɛn mɔ ca guic ɛn ɣöö ɛ serious ɛn ɛ mɛn ɛ serious case. So mɛn ca lɛl ɛ cie manɛ cua nyamɔ cua dup ni kuendɛ. Ɛnɔ cua kuɛn jɛ kɛ piny cut na wä cieŋ lɔrä baŋ cäŋ ɛ bi̱i̱ bo̱r cäŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r. Pek duɔ̱ɔ̱r ca wä ca naŋ cäŋ. Mɛn wut bä kɛn lɔcdɛ kɛn a tɛth. Now nɔmɔ cualɛ di. Lar jɛn ji̱n ci rɔɔdɛ jakä rueet kɛ ci rɔɔdɛ jakä kual kɛ. Kɛ ji̱n ɛn tämɛ ba ji̱ kuɛn, ba ji̱ kɔn kuɛn kiɛ ba ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ kiɛ ji̱n lo̱k jɛn ɣöö bi ram ɛmɔ bɛ mi gɔaa bɛl ɛ jek kɛ ɣöö kuɛn luthkä. Kä ji̱n ɔ lo̱k jɛn ɣöö bi ram ɛmɔ bɛ mi gɔaa bɛl jek ce̱tkɛ nyam ɛn tämɛ dee kɔn lar ni ɣöö jɛn duundɛ ɛŋu. Ɛ tiɛɛl jɛn dee kɔn cɔl ɛn ɣöö ɛ tiɛɛl. Tiɛɛl ɛn ni nyiman lo̱k jɛn ɣöö ba nyiman ba kuɛn kɛ cäŋ dɛr bi lɔ nyiman bɛ lɛ tɛth. Kä ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö baŋ cikɛ nyiŋ nɛn diaal baŋ la jɛn ram mi da̱a̱n cɛ gua̱a̱r cɛ ben. Ɛnɔnɔ. So nɛmɛ ɛŋu ɛ jealousy kä jɛ. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ mi jiäk. So wanɛ kɛ wee wee ci kɔn ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ni ci kɔn kɛ nɛn. Nɛmɔ ɛ kɛl mi go̱r ɛn ɣöö di yɛn luɔc gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö. Ɛ ŋa mi lar ɛn ɣöö ba wut ɛ ba ciek ɛn ɔ ba bul ɛ kɔn puɔ̱t kɛ cäŋ dɛr. Bɛ bi̱i̱ bo̱r bɛ jɛ la̱th yɔ ba nyaat ba jɛ kulɛ kuɛn kɛ cäŋ dɛr. Mi ci puɔ̱nydɛ ɛn ciek dan tekɛ nyal min tekɛ nyaatdɛ. Ɛn ɔ mi ca jɛ ruet kiɛ ca kual jɛ kɛ jɛn i̱ ɣöö i̱ mi go̱rkɛ ba nyaatdɛ bul ɛ puɔ̱t kɛ cäŋ dɛr ba kɔn kuɛn ɛ nyɔk. So nɛmɔ ɛ ŋa mi tuɔɔkɛ mɛn jɛ la̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Guayɛ walɛ jiäkɛ mɛn jɛ guic, okay. Ɛ lɛ not waste resources kɛ ti dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ mal ka̱p cuɔk ɛ thia̱k. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn jɛn ɛ. Min diaal thiecä dɔ̱diɛn. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ. Kä mɛn tin kɔn ti la mɛn Western world. Sometime dee inaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn da̱a̱n ɛ guic ji̱ kɛ jɛn ɣöö jiäk, but nɛmɛ ɛ pressing issue kiɛ ɛ riɛk mi go̱r kɔn dee kɔn guic bä. Cɛ tuɔɔk ɛ tämɛ ni ɣöö lat kɛ jɛn ɣöö mɛn kuɛn kɛn wuni. Nɔmɔ diɛw jɛ kä culture an thilɛ jɛn ɣöö bɛ ciek bɛ wut bɛ jɛ kuɛn. No, a cäŋ lɛ la ciek mi riɛŋ i̱di. Cäŋ lɛ la tekɛ kuak diaal. Sometime ciek ɛmɔ mi tëëkɛ kuak kä thilɛ jɛ cɔw. Ɛnɔ kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ tekɛ kɛ cɔw dɔ̱diɛn mi te gua̱a̱rädiɛn. Kä wut mi thilɛ jɛ kuak. La lɛl ni jɛ la luɔmdɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ŋu, kɛ ɣöö tëëkɛ kuak. Ca kuak a ca bi naŋ raar kä bɛ lɛl kɛ piny bä, ca bi lɛl kɛ cäŋ dɛr. Mi go̱o̱rɛ jɛ ɛn ciek ba jɛ kuɛn bi kuak diaal kɔn tekɛ jɛ mi gua̱n kuak ba kɛ dhum kɛn diaal ɛ cie mani cuadɛ. Cɛ bi kuɛn jɛ. Ca ja cual kɛ kuɛn ɔ kä ca jɛ yuɔr piny bä, ca jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r bä. Kɛn mi tuɔɔk rɛy dhuaaran ɣöö bi ciek bɛ wut bɛ jɛ kuɛn thilɛ jɛ. Wut ɛ jɛn la ciek la ja kuɛn ɔni. Ɛnɔ mi cɛ ku tuɔɔk ɛn ɣöö tämɛ lat kɛ jɛn ɣöö ko̱ti nɛy lat ɛ kɔn lany i̱ mi ci wut i̱ mi cɛ ciek kuɛn kiɛ mi ci ciek i̱ cɛ wut kuɛn. I really feel shame ɛlɔ̱ŋ la ɛn puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ mi ruac ciek ɛn tämɛ kɔn lany ɛn ɣöö i̱ kuɛn nɛy kä Africa. Kɛn ɛmɛ tuɔɔk ɛn ɣöö dee ciek derɛ wut derɛ kuɛn. Ka ɛ culture in diɛn, culture mi bi wɛn in diɛn. Culture kɛ ɣöö dee ciek derɛ wut derɛ jɛ kuɛn. Thilɛ jɛ. La wut la kuɛn ni ji̱. A cäŋ bɛ ji̱ kuɛn kɛ yaŋ kɛɛl kiɛ ɣɔ̱k da̱ŋ rɛw. Then bi ben dhɔriɛn bi ciɛ man bi lät kɛ, that is it. But ci rɔ dee yuɔr ɣöö imɛ cä ji̱ kuɛn i̱ kuɛn ni wut. Nɔmɔ cɛ mi tuɔɔk wɛn diɛn. Cua culture cua jɛ yɛr. Okay, fine. Aŋa mi tuɔɔkɛ ɛn ɣöö bi wut ba jɛ kuɛn ɛ ciek? Mi ni gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ, ɛ culture mi gɔaa wala ɛ culture mi jiäk? Kä ɣöö dee wut dee jɛ kuɛn ɛ ciek. Cɛ mi tuɔɔk dhɔrɔdiɛn ɛn ɛmɔ, kɛnɛ mi tuɔɔk. Ɛmi ce̱t ɛn ɛmɔni. Ɛmɛn ɛ diaal in kɔn ɛ dɔ̱ŋ kuɛn ɛ te raar in tekɛ mɛn te raar in tekɛ Western world. Cikɛ na lar ɛn ɣöö i̱ kuɛn kɛn kɛ. La kɛn a lar ɛn ɣöö cä tekɛ ciek raar kiɛ cä rɔɔdɛ kuɛn ciek. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ tëëkɛ jɛ kɛnɛ mi tuɔɔk ɛn ɣöö bɛ ciek ɛnɔ i̱ bɛ wut i̱ bɛ jɛ kuɛn kɛnɛ mi tuɔɔk. Okay. Nɛmɛ ca no̱ŋ ni discouraging kɛnɛ ti kɔn go̱r kuɛn kä wun tin go̱r kɛ ɣöö dee kuɛ raar kä mɛn. Thilɛ problem. But riɛk jɛnɛ. Mi cɛ ku tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ, bi ciek bɛ kuak bɛ kɛ jak ɣöö ba kɛ use ɛ wuni. Kɛ ɣöö ɛn tɛm right now kɛ ruany tin kɔn tin lo̱k kɛ lo̱ŋ. But kɛ nyin culture kä gari banɛ kɛ liŋ. Bi kɔn kɛ duany piny mu ca go̱r ba kɛ liŋ. No. Ma banɛ kɛ la raar yɛ ala culture an jiäk ɛn tɛm right now, mi ruac kɔnɛ wekɛ dup ti jiäk. So nɛmɛ, a dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö di, kɛnɛ mi tuɔɔk ɛn ɣöö ba wut ba jɛ kuɛn ciek, first of all. Ala misinformation ɛmɔ, go̱r kɔn ɣöö dee kɔn rialikä gɔaa. Ɛnɔ, ji̱n ciek mi nhɔk cɔwdu, gɔaa yɛ lo̱ŋ ɣöö dee, mi thilɛ ji̱ kuak. I mean, mi thilɛ ji̱ kuak ti kuɛn ji̱, why not? Just nhɔk bi ji̱n ɛ luɔm kä jɛ, why not? Thilɛ problem. Ɛŋu la riɛk ɣɔni, lo̱k ni ciötdu ba wä luɔm. Ɛŋu la riɛk thi̱n ɛ luɔm? Thilɛ problem. Ɛ ko di, dee ji̱ da̱p gaat. Ko kɛnɛ ji̱ kuɛndi kä ciöt wä la lar kɛnɛ nɛ. Mi cuali luɔm kɛɛliw ɛ ciek mi ka̱n ɔ ka̱n kä la̱th jɔɔdɛ. Ɛmɛnɛ gaat bä ciek ɛ bi naŋ bä ɛn ram ɛmɔ. Mi jɛn dan guic ɛn tämɛ, okay, fine. Which mean that dee lar ɛn ɣöö näk wun ni ro̱diɛn ko bikɛ yɛ kuɛn. Ko run mi raan i̱ go̱o̱rɛ gaat kɛ kä yɛ ciek ɛ bi jek. Ko thilɛ yaŋ mi cɛ la̱th jɔwdu. Bia yo̱ da̱k, then bi cu da̱k ni kuëth thi̱n. Jɛn ku kɔn ɛ lɛ nɛn tämɛ kuëth naath kä online thilɛ ti la̱t ti gɔw ti la̱t kɛ ro̱diɛn. So canɛ culture canɛ jɛ respect. Ɛ nyɔk ɛ kɔn ci go̱r ni ɣöö mi ca duɔ̱ɔ̱r ca jɛ lat kä dɔ̱ŋ cɛ ci wä yiɛth ji̱ ram mɔ bi lar ni ɣöö inɛ mɛ mi jiääk ŋak cɛ mi jiääk cɛ jɛ lat i̱ ko̱ ca dundu ca jɛ wä nyɔr. No, nɛmɛ ɛ culture ti kɔn kɔn diaal kɔn Nuɛri. Mi te mi ni nɛ kɔn yar banɛ jɛ la raar. Kɛ run bä bɛ ji̱ thiap bä run ji̱ ram mɔmɔni. Ɛ cäŋ lo̱k yɛn tämɛ. Derɛ gɔaa kä ji̱n tämɛ ba run bi ŋa̱c ɛn ɣöö jiäkɛ. Another thing mɛn banɛ ŋa̱c ɛnɛ, a la nɛy tin kɔn ɛn kuän, ji̱n bi kuɛn la thuɔ̱k kɛ ram mi ŋi̱c ji̱n ɣöö cia bi da̱k run. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wa ji̱ kuɛn ram mɔmɔ kä jɛn ɔ, bia wä da̱k run kä bi lɛ wä kuëth mi̱eth mi ci ka̱mɛ, kä Nuääri ci kɛn raan kuëth mi̱eth. Nuäär thilɛ jɛ. Tëë la yuɔr kɛ piny ni wal mi raan, mi ram mɔ cia da̱kä, wut ɛ jɛ la ɣɔk wi̱i̱ a go̱o̱rä jɔɔdu. Cikɛ ɣɔk diaal bä. La naŋ ni tha̱a̱ŋ kiɛn special mi tiɛn kɛ gaat, ɛnɔ, ba go̱o̱r ɣɔk ti tɔt ti dɔ̱ŋ dee wä rep rɔɔdɛ mi wëë kuɛn gua̱a̱dɛ diɛn ɛ kɛn kɔn la la̱thkɛ. Kiɛ jɛn bɛ gaat bɛ kä ruk. Ɛnɔ. But right now, dɔ̱ŋ bi go̱r nɔ bi raan bi jɛ kuëth mi̱eth mi cɛ ka̱mɛ, manɛ mɛn bäni, bɛ ben a la lam kä ji̱. Thöpi kɛ di mëëdan. Thöpi kɛn wä ba kä cuɔli? No. Cikɛ thöp ɔ bakä col, thöp kä kɛ nhök. So mi nhök mi cɛ jiääk ci lar ɣöö dee kuak dee kɛ lo̱c jɔk. Nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kɔn i̱ kɔn lan cual i̱ Nuääri. So culture ran, kɛn thiecni kɔn go̱o̱r ɛn ɣöö dee la̱t yɛn tɔ̱tɔ̱ni. Ɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö dee ciek derɛ wut derɛ jɛ kuɛn. Kä mi gɔaa ɛn ɣöö dee man nyal, dee jɛ kɔn a kuɛn kɛ bi̱i̱ bo̱r, i̱ ba nyaat kulɛ kuɛn mi dɔ̱ŋ ca jɛ ruet, kiɛ ca jɛ kual. Mɛnɛ kä luɔcä gua̱a̱th ɛmɔ, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.